Mar foardat ik dat doch, wol ik toch allerearst jim allegear in geweldich komplimint jaan foar dit inisjatyf. En Durk fansels yn it bysûnder. Ja, de oanstichter, hè? Ja, want ik fyn it in prachtich projekt en de peergroep fiert dat út, mar dy kin niks sûnder de minsken dy't hjir wenje yn Kimswert. Nou, dat hiele doarp docht mei, ha ik begrepen. Hè, jim bouwe it mei elkoar, mar aansten ek by de muzyk. It koar komt út it doarp, spilers komme út it doarp. En it is natuerlik in prachtich ferhaal fan Fryslân wat hjir ferteld wurdt fan Grutte Pier.